Hola Gerardo. Hola. ¿Cómo está? Muy bien. Muy bien. Sí, sí, primera vez, bautizo. Ok, no. ¿Tienes el ruido en español? No, un poco, un poquito. Je sais même Un plus. poquito. C'est assez, n'est-ce pas? Parle un peu français? Oui. Ah, cool. Pas trop stressé? Pas tout. Pas trop? Pas tout. Pas tout, mais je suis nerveux. Hola. Hola, buenas. Un crack, un crack.
Joli. ¡Yepa! ¡Joli! Una gozada, una pasada. Super bon. Tu as aimé? Super bon! Oui, oui, oui. Félicitations! Merci, ok. C'est magique! Hein? C'est magique. Hein. La première impression, quand tu sors de Quand tu l'avion, sors! c'est magique. Joli! Una pasada. Una pasada. Bien joué! ¡Puta madre! Puta madre. Slowly came down from fog. Dogs gently holding on to you. Leave it all away, gotta wrap the words and tear them down. Gotta wrap the words. Leave it all away.